Azul fell-awen, anṣuf yis-wen s aniwel n Sisi. Ssarameɣ bxir i tellam irkel. Voilà, ass-agi wwiɣ-awen-d un flan au caramel s tmellalin. Il est très très bon. Ssarameɣ ad t-tjerrbem. Sɛiɣ daki setta tmellalin. Sɛiɣ daki tijɣelt n la vanille. Yak une pincée n lemleḥ. Ad smireɣ akka. Sɛiɣ daki daɣen un verre de sucre. Sskeṛ-agi ad sneqseɣ seg-s snat n tjeɣlin ay uqmeɣ daki. Tura win i iḥemmlen tiẓeṭ, ad yuqem daki rebɛa tjeɣlin. Nekkini sneqseɣ-d exprès, ad uqmeɣ daki snat n tjeɣlin. Lkas akka teǧǧeɣ akkaki, wakka tessewweɣ lkaramel. Ad t-id-smireɣ akkaki ɣer ṭṭawat. Ad t-serseɣ sufella uforno. Ur t-ṭṭaseɣ ara, ilaq ad yefsi weḥd-s, arma yuɣal d karamel. Ma yella d waki, ad ten-rwiɣ akka, di sin. Après, ma xedmeɣ lkaramel, ad kemmleɣ la recette. Sɛiɣ daɣen daki nnefs n rritla uyefki. Voilà, un demi-litre. Qasseɣ di lkas-agi, les mesures, nnefs n rritla uyefki. Voilà. Akka, ad yefsi cwiya sskeṛ. Kima ad yefsi lkaramel-agi. Akka. Atan tura lkaramel yewwa. Atan. Ad t-id-smireɣ di lmul. Voilà. Ad t-id-tesmirem yakk akka. Ad tesselḥum lmul. Tura ad teddmem di ṭṭawat-agi kan, ad tesmirem ayefki bac ad yesɛu un bon goût. C'est pour ça i d awen-nniɣ ur s-ttuqimet ara aṭas n sskeṛ. Tura waki ad t-id-ssewweɣ alma yuɣal ad d-yeww, alma yettagel, ad d-yekkuffet. Atan tura ayefki yewwa. Ilaq ad t-rewwiɣ akkaki. Ad smarayeɣ cwiṭ cwiṭ. Akkaki yerɣa. Voilà. Akkaki. Ma t-rwiɣ yakk mliḥ akka. Ad serseɣ taki, ssniwa-yaki, ad t-id-smireɣ. Aql-i sseḥmuyeɣ aman. Voilà la couleur, ula la couleur i yesɛa, couleur n caramel, parce que ssewweɣ-t di ṭṭawat-nni winnat n caramel. Ad s-d-smireɣ tura aman yerɣan. Voilà, ad t-rreɣ mbeɛd ar le four. Voilà. Akka yettusemma ad yeww au bain-marie. Voilà. Ad teǧǧem akkaki waḥed nnefs n ssaɛa ma twalamt. Yettusemma ɛla ḥsab, kul yiwen ɛla ḥsab la cuisinière-nni-ines. Voilà, atan tura yewwa. Ǧǧiɣ-t semmeḍ. t-smireɣ dans un plat. Voilà. Ha-t-an smireɣ-t-id. Akka. Il est très bon. Ur ẓriɣ ara amek, akka. Voilà. Ad ɛemreɣ un petit morceau dans une assiette. Voilà, atan amek i yewwa. Il est très bon. Surtout atan yewweḍ-d Remḍan. Voilà, atan. Yeffeɣ-d fort. Ssarameɣ ad kent-teɛǧeb la vidéo. Ma teɛǧeb-iken, partagit-tt twacult-nwen, la famille, yakk les amis. J'espère ad tt-id-theggim, la recette-agi di Remḍan-agi. Voilà. La recette i d-iteddun, ncallah. Ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit. Ar tufat. Tanemmirt-nwen.